para sorpresa mía, alguien me regaló esto. Así que lo voy a poner. Bosque Viajero. Ya tengo mi emblema. Nada, aquí en Savannah vamos a hacer un poquito de viaje así por dentro de la ciudad. Y vamos a tomar un crucero de estos de barco de vapor del río. Ahí vamos a tener un pequeño rato, pasarla bien. Bueno, nos vamos en este barco Queen de la Reina. Hace rato que no tomamos un crucero, así que ya me siento mareado y todo. Pero es casi como, mira, escalera, todo lo más nice. Voy a ir arriba a mostrarles un poco la salida. Llegamos. Ups. Estamos en la parte de arriba del barco. No estoy muy contento porque yo, no sé si ustedes lo saben, pero estoy arriba de un bote de vapor. Los botes de vapor utilizaban las aspas o este tipo de aspas de sistemas para moverse. No, aquí estamos con motores debajo del vapor, debajo del bote, y esto no se mueve para nada. Y yo pensaba verlo del agua, no veo nada. Estoy decepcionado. Y esto no es fácil porque costó casi $80 el viaje. 1 hora y media. No hay aspas de vapor. Hay un señor ahí arriba hablando de que si las matas son verdes, que si los barcos estos son de petróleo, y un barco más adelante amarillo que es italiano, de Palermo. Decepcionado totalmente. No aspas. Se jodió. Qué tristeza. Pero bueno. Curioso, dice el capitán, que esto es Savannah, que no se confundan porque en sus años de capitán le han preguntado más de 300 veces que si estos son los ríos de Mississippi. Y yo me pregunto, si estás en Savannah, ¿cómo van a ser los ríos de Mississippi? Pero bueno, a lo mejor ese americano no agarró clases de geografía. Aquí no hay mucha gente. Esto está quizás porque es septiembre y época de baja de turismo. Ahí está hablando el tipo aquí. Hable y hable. Se están metiendo con la gente diciéndole que los que están casados hace más de 20 años que levanten la mano. ¿Para qué? ¿Me va a regalar un trofeo? Si yo estuviera casado más de 20 años con la misma persona, me ahorco. Yo personalmente pienso que esto es una estafa. Que te cobren $50 por persona por venir a dar una vuelta en el río de Savannah y 2 millas para allá, pasar por abajo del puente que se parece de Panamá, regresar, ir hasta casi a la embocadura del río
y a dar otra vuelta ahí, regresar ahora para el muelle. Esto es un robo. O sea, 50 pesos por persona por 1 hora y media. Y de contra, si comes algo, 50 dólares también. O sea que te sale 100 pesos por la hora y media. Esto me parece un robo descarado. Así que yo se lo dejo saber a la gente de esta. Yo voy a poner el link ahí en alguna parte de la pantalla para que lo sepan. Si quieren gastarse y regalarle 50 dólares a la gente aquí en Savannah, háganlo. Bueno, aquí vamos bajándonos del crucero y bueno, como verán aquí hay gente de todas partes. La gente se divierte aquí en Savannah. Mira, ese carrito, bebes, te emborrachas y haces ejercicio porque a la misma vez le vas dando los pedales. Bueno, mira gorditas ahí, de lo más gracioso. Mira que nice, ¿eh? Pedales, puros pedales. Ahí está, genial. Se van a estar tirando una foto a las chicas. Vamos a ver cómo luce todo el mundo ahí con los paparazzi. Está bueno esto. Está bueno esto. A ver. Mira esto. Ahí está el fotógrafo. Todas las chicas ahí. Yo aquí con mi sombrero, ya tú sabes, para publicitar esto aquí adentro. Dato curioso aquí en Savannah, Georgia. Esta estatua que está diciendo como que bye bye con un paño a los barcos está acompañado de un perro y dicen los que saben que los zapatos de ella son enormemente grandes comparado con el tamaño que tiene ella, y creo que ahí más o menos lo van a ver, como que es un zapato muy grande, ¿no? Bueno, a lo mejor es el zapato de papá. Eso no me importa. Bueno, de todas maneras, ¿sabes qué? Ahí nos vamos. Zapato grande, ande o no ande, decía mi abuelo. Pero bueno, ahí está la estatua de un lado y el mar o el canal del otro. Y ella diciendo adiós con su paño. Goodbye. Así como goodbye. Oh, goodbye. Soy un banquero. Mire, va al barco, Hay que joderse. Bueno, miren quién encontré aquí. Marilyn. Tú sabes que Marilyn es la novia de todos los americanos. Es la mujer que todo el americano quiso tener un romance con ella. Ahí está en la famosa estatua cuando se le sube el vestido.
Eso es tremenda jeva. Pero mi jeva clipper es más bonita. Porque mi jeva clipper va donde yo la llevo. Y esta, chacho, mano. Chacho, mano, esa... ¡Es a rayo! No. Este lugar es muy rico, de verdad. Yo he tenido la oportunidad de venir aquí cuando está en verano muy lleno de gente. Y en el invierno que se pone esto todo iluminado de Navidad. Esto se pone muy bonito. Así que les digo honestamente que es un área de la ciudad muy bonita que yo les aconsejo que cuando puedan vengan y lo disfruten, de verdad que sí.